Kuv yog Seev Lis, kuv yog ib tug mob laj insurance paab tau rua koj tsev tuab neeg. Tug me nyuam yaus kuv nyuam qhuav yug muaj 15 nub, moog txug rua tug tuab neeg laug kuv muaj 90 lub xyoo. Tug noj qab nyob zoo tas yuav tau qhov pheej yig, huv yog tas koj tub muaj mob lawm es yuav tsis tau lwm qhov los txhob ua sab dleb, hu rua kuv Seev Lis. Kuv tseem yuav paab tau rua koj. Tsis taag los xwb, yog tas koj muaj ib phau laj insurance ntev lug lawm es koj nrhav tsis tau koj tug agent tuaj paab koj review koj phau policy, hloov chaw nyob, hloov owner, hloov beneficiary, hloov bank account, hab paab ua death claim los txhob ua sab dleb, kuv yuav paab ua txhua yaam kuas tav rua koj. Hu rua kuv Seev Lis, kuv tug xuv tooj yog 612-269-6292. Ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom nam tsoom txiv hab tsoom phooj tsoom ywg kws hlub hab tshua txhua leej txhua tug. Ua ntej ntawm nuav kuv yog Nam Vam Meej Vaaj los yog Ntsuj Yaaj. Nub nuav kuv yuav moog rua zaj neej neeg ntawm nuav yog muab tuaj ntawm ib tug nam tsev tuaj, es kuv vaam ca sab tas mej cov ua nam ua txiv phooj ua ywg txhua leej txhua tug, mej yuav ua lub sab ntev koom rua kuv hab es peb noog saib ib tug nam tsev ntawm nuav nwg zaj neej neeg, nwg ho yuav muab tham moog le caag. Ua ntej kws kuv yuav moog rua zaj neej neeg ntawm nuav tes kuv xaav nrug mej tham peb lu lug. Kuv tseg tau ntev quas loo lawm, kuv tsis tau lug tham neej neeg. Mej cov kws paub los mej kuj paub lawm, huv tej zag cov kws tsis paub los tej zag mej yuav xaav tas ua caag ntev ntev kuv ho tsis tuaj has lawm, es yog kuv nyob le caag noj le caag lawm es kuv ho tsis tuaj. Mej yeej muaj ntau ntau tug kws mej sau ntawv tuaj rua kuv tas, es kuv noj nyob le caag lawm ua caag tsis pum kuv tuaj tham. Muaj tej tug sau tuaj rua kuv tes kuv yeej teb tub si rua mej lawm. Es qhov kws kuv tsis tuaj tham nuav tes yog kuv husband kuj muaj mob tes yog ib qho kws ceev ceev kawg nkaus le, es kuv haj tsis thaam tuaj qha rua mej suav dlawg hab. Nwg mob kag tes ib kuj coj nwg moog ho muam, tes puab yeej muab nwg phais sab sab kawg nkaus le na, tes kuv txhaj le tseg tau ntev ntev kuv tsis tuaj tham, kuv ib tug rov qaab lug txug vaaj txug tsev lawm. Es nwg kuj kheev zog lawm hab, kuj noj taug mov kuj ncig taug rua qab vaaj tsib taug lawm. Es has rua mej cov ua nam ua txiv ua phooj ua ywg txhua leej txhua tug, kws mej cov kuv tseem txhawj txhawj xeeb txug kuv hab kuv tug husband ib hab, es mej tseem sau ntawv tuaj nug ib moos has tas ib nyob le caag hab seb puas kheev zog. Es kuv qha rua mej has tas nwg yeej kheev zog lawm hab. Kuv muab phais sab sab tes yeej yuav tsum ib nyuag qeeb zog recover, tab sis mas txawm le caag los kuv ntseeg has tas yeej yuav tsum zoo quas zug moog. Es ua tsaug rua mej suav dlawg tej lug zoo kws has txhawb dlaag txhawb zug rua kuv hab kuv tug husband ib. Kuv kuj zoo zoo sab has tas kuv tsis txheeb tsis ze mej los kuv nim tawm lug has neej neeg nyob rua sau huab sau cua nuav. Es ib ob nub twg yog mej tsis hnov kuv tawm lug has tes mej kuj txhawj txhawj txug kuv hab. Es mej suav dlawg kuj sau sau ntawv rua kuv has tas, ua caag tsis hnov koj lug has lawm, koj puas noj qab nyob zoo? Tes qhov nuav yog ib qho kws ua rua kuv zoo sab tas mej kuj hlub tshua txug kuv hab. Es has txug ntawm kuv husband tug mob tes kuv muab tham nuav rua mej xwb, es kuv vaam hab ca sab has tas kuv cov nam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tug, mej yuav tsis tso kuv tseg, mej tseem ua lug caum hab noog kuv cov neej neeg ua ntu quas zug moog los yav tom ntej. Tsis taag los xwb, yog tas koj ho nyuam qhuav lug pum kuv nub nuav es koj tsis tau lug caum kuv, tsis tau lug subscribe pub rua kuv nuav los ho thov paab lug caum kuv, paab lug subscribe pub rua kuv hab, es tuaj noog kuv cov neej neeg hab. Es kuv ho thov txim ntau ntau rua kuv cov nam cov txiv cov phooj cov ywg kws mej muab neej neeg tuaj rua kuv tham. Mej cov neej neeg kws mej xaav tuaj rua kuv tes tshuav ntau heev, kuv yeej behind ntau heev le lawm. Los tub vim yog txuj kev muaj mob muaj nkeeg es xav lug has tsis tau xwb, es kuv vaam hab ca sab has tas mej yuav tsis xaav le caag rua kuv, yuav ua lub sab ntev tog hab. Es kuv yuav moog rua kuv zaj neej neeg ntawm nuav lawm. Zaj neej neeg ntawm nuav, tug nam tsev ntawm nuav nwg has tas, nyob rua ntawm kuv nam hab kuv txiv ob tug lub neej, raws li kws kuv ncu tau lug xwb, lub sij hawm hov kuv hnub nyoog muaj yog 14 lub xyoo lawm. Kuv nam yog ib tug ntxhais los yog ib tug quas puj kws zoo zoo nkauj. Kuv raws li kws kuv hnov lug xwb tes kuv nam kuj tsis muaj nam muaj txiv lawm. Tes kuv nam yog ib tug me nyuam ntsuag. Lub caij hov kuv nam ntsug kuv nam ib tug nam ntxawm hab txiv ntxawm nyob. Tes puab kuj tsis hlub kuv nam hab, tes kuv txiv moog tham tau kuv nam. Tes muaj ib nub kuv txiv coj kuv nam moog ua si lug, tes kuv nam tug nam ntxawm hab txiv ntxawm ob tug ca le muab kuv nam yuam rua kuv txiv yuav. Tes has txug qhov kws zoo nraug kuv txiv yeej tsis zoo, yeej tsis phim kuv nam. Tab sis mas kuv nam ua tsis tau le caag, tes lub caij hov txhum lawm tes kuv nam ca le laam lug yuav kuv txiv. Kuv nam hab kuv txiv ob tug lub neej thaum kws kuv tseem yau yau, kuv kuj tsis paub tas ob tug txuj kev hlub yog moog zoo le caag. Tab sis mas txij kag nub kws kuv luj lug es kuv paub qab hau, tes kuv nam yeej ib txwm tsis nyam kuv txiv. Kuv yeej nab zag hnov kuv nam nthe kuv txiv txhua txhua lub sij hawm. Kuv txiv txawm ua yog tsis yog los kuv nam yeej has tas tsis yog. Tes kuv nam yeej muab kuv txiv tsawm Kuv nam hab tub cog lug phem phem rau kuv txiv. Nyob zoo ntawm kuv nam hab kuv txiv ob tug, ces kuv nam kuj sab zog kuv txiv, kuv txiv yog tub neeg qia taub. Kuv nam tshev kuv txiv thaum twg mas kuv tsuas hnov kuv nam lub suab nthe tas, Nom ntsej muag qia taub, ua caag koj ua dlaab tsi los koj tsis saib koj tus kheej li? Es koj yuav ua phim nkaus koj lub nam cev, ua phim nkaus koj lub nam ntsej muag. Es tus tub neeg tub ntxim ntxub lawm, ua caag tseem ua tug nam yeeb yam ntxim ntxub hab? Kuv yeej hnov kuv nam tej lug uas kuv nam tshev kuv txiv le nuav txhua txhua zag, yuav laug txhua txhua nub los kuv txiv yog ib tug tub neeg kws sab ntev ntev hab kuv txiv tsis zoo nraug. Ces kuv txiv yeej ua lub sab ntev rau kuv nam. Ces nyob rau ntawm kuv nam hab kuv txiv ob tug lub neej, ces ob tug lug yug tau peb yog peb nus muag. Kuv hab kuv tus nam hluas nrug rau kuv ib tug nug yau. Ces lub caij kws kuv muaj yog 14 15 lub xyoo hov, thaum kuv nam tub tham ib zaj hluas nraug kuv txiv mus nteg tau. Ces lub caij kws kuv txiv nteg kag tau kuv nam hab kuv nam tus hluas nraug tus nyob ua lub fais, ces kuv nam yeej tsis kaam yuav kuv txiv li lawm, tab sis mas kuv nam tus hluas nraug ho tseem muaj quas puj, ces nws tsis kaam yuav kuv nam. Ces kuv nam ua tsis tau li cas, ces kuv nam lam nrug kuv txiv nyob. Tab sis mas tom qab kws kuv nam tham tus hluas nraug le nuav tag los kuv nam yeej tsis pum kuv nam txuj kev txhum. Ces kuv nam tseem naj nub tshev kuv txiv, naj nub ua phem rau kuv txiv. Los kuv txiv lub sab kuv txiv yeej ua tau sab ntev rau kuv nam. Lub sij hawm nim dlhau lug, lug kag txug rau thaum kws kuv kawm high school tag nrho, ces kuv nam ca le txav los txhim sab, kuv nam tsiv tawm ntawm kuv txiv lub neej moog lawm. Thaum kws kuv nam tsiv peb moog lawm, yog ib qho kuv tu tu sab kawg nkaus. Kuv txiv ncu ncu kuv nam, kuv ncu quas ntsoov, kuv txiv nim quaj tau peb lub hlis nkaus, kuv txiv noj tsis qaab, puv tsis raug zug. Tsaus ntuj quas zuag kuv txiv moog hauj lwm lug txug tsev, los kuv txiv seev txug kuv nam, kuv txiv ncu kuv nam, kuv txiv quaj ib zag. Taag lub caij es nce lub chaw pw, los kuv txiv quaj ib zag. Thaum nuav kuv hlub kuv txiv heev, los nim tsis pum qaab hais ib lus li cas rau kuv txiv, ces kuv txiv quaj, ces peb cov nug muag nrug kuv txiv quaj. Kuv txiv nim has rau kuv has tas, Me ntxhais, koj yog tug hlub, koj ncu quas ntsoov has tas koj nam tsis txim txaj, koj nam ua dlog ua dlig, es lub teb lub chaw tub saib tsis taug peb, es txuj kev kawm kuv tus me ntxhais xob tso tseg, rau rau sab kawm. Tsaam ib plag nyob nyob tsis muaj koj txiv lawm, tsis muaj leej twg hlub koj. Tej yau kuv muab tso plhuav rau koj, es kuv ntseeg hab ca sab tas yog hnub twg tsis muaj kuv lawm, koj yuav hlub tau tej yau. Es yog koj ua tib koj rau sab kawm ntaub kawm ntawv, koj nce tau ib qeb sab lawm, ces tej yau yuav lawv koj qab. Ces kuv thov koj es koj ua ib tug qauv zoo rau koj cov kwv yau. Kuv txiv nim has quaj has quaj le nuav rau kuv, ces kuv txhaj le teb kuv txiv has tas, Kuv txiv, kuv mam ua le kws koj has. Kuv nam ncaim peb moos, kuv nam yeej tsis noog peb moos, tsis noog peb xwv has tas seb peb noj nyob li cas, seb peb txom nyem los tsis txom. Kuv nam ncaim peb cov nug muag hab kuv txiv moog kawm tau plaub lub hlis xwb, kuv txiv nyuaj nyuaj sab. Muaj ib hnub kuv moog kawm ntawv lug txug tsev, ces kuv txiv hu kuv moog nyob tom txaab, kuv txiv has rau kuv tas, Me ntxhais, kuv has rau koj na, koj nam ib co nyab tes ib tsis muaj ntau, koj nam tsiv moog lawm, koj nam nqa ib txha moog lawm, es koj nam tsuas tseg tau 40 phaav rau kuv xwb, es cov nyab tes kuv qha rau koj, kuv muab rau rau qhov nuav, es yog tas hnub twg yog tsis muaj kuv lawm, es koj txhaj le paub cov nyab nyob rau qhov twg. Kuv txhaj le tau nug kuv txiv tas, Kuv txiv, es koj has le ko koj yuav moog qhov twg? Kuv txiv has tas, Kuv tsis moog me ntxhais, tab sis kuv lam qha rau koj xwb. Ces kuv kuj xaav tas tej zag yog le kws kuv txiv has, kuv yeej tsis xaav dlaab tsi ntau lawm hab. Ces lub caij hov kuv taab tom kawm ntawv nyob rau college, kuv kawm nyob rau hauv peb lub zog xwb, ces kuv txiv yeej yuav tau ib lub lus fais rau kuv tsav lawm hab. Ces nyob rau ntawm kuv txiv, ces kuv txiv ua hauj lwm nyob rau yav tsaus ntuj, ces txhua txhua taag kis kuv txiv yeej xa kuv tug kwv hab kuv tug nam hluas ob tug moog kawm ntawv tag. Kuv txiv moog tog ob tug tom tsev kawm ntawv lug tag hab kuv txiv mam li moog ua hauj lwm. Ua caag muaj ib taag kis kuv sawv lug, kuv tug nam hluas los sawv, kuv tug nug yau los sawv, peb sawv lug npaab, kuv yuav moog school, ob tug los yuav moog hab. Ua caag txug kag 7 moos tawm xwb, kws taav kag lub caij kws kuv tug nam hluas hab kuv tug nug ob tug yuav moog kawm ntawv. Ua caag tsis pum kuv txiv sawv le, txhua txhua taag kis na 6 moos tawm xwb kuv txiv yeej sawv lug ncig qab vaag tsib taug. Kuv txiv sawv lug ua mov ntim su rau kuv txiv yuav moog hauj lwm. Ua caag taag kis hov tsis pum kuv txiv sawv. Ces caag tub plag txug kag lub caij kws kuv tug nam hluas hab kuv tug nug ob tug yuav moog kawm ntawv. Ob tug moog saib tom txaaj tsis pum kuv txiv, ces ob tug lug has rau kuv tas, Es taag kis nuav koj puas pum Nra moog dlaab tsi lawm, ua caag tsis pum Nra? Kuv tas, Es Nra tsis pw tom txaaj los? Ces kuv tug nam hluas has rau kuv tas, Tsis pum pw tom txaaj es. Ces kuv tug nam hluas has rau kuv has tas, Tub txug caij lawm es koj xaa ib moog, tsis pum kuv txiv lawm, tsam ib plhaw ib late school. Ces kuv muab kag kuv lub xov tooj lug ces kuv hu los kuv txiv tsis teb foos le. Ces kuv txhaj le has rau ob tug tas, Yog le hov ces ca kuv mam thauj meb moog es moog lug kuv mam le rov qaab hu saib kuv txiv moog dlaab tsi lawm. Kuv txhaj le khaws nkaus kag ces peb cov nug muag moog txug nraag nka las xwb. Ua caag kuv txiv tub dlais tuag rau nraag lawm. Peb cov nug muag pum dleeg kuv txiv dlais vaj vag rau hov, kuv txiv tub txhaav taag, ua rau peb ntshai hab peb hlub kuv txiv hab. Peb tsis pum qab ua li cas, kuv tus nam hluas hab kuv tus nug tes ntshai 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 tas ob tug quaj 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 tas ob tug cia li nkag rov qab ua tsev lawm. Kuv txhaj li khaws nkaus kuv lub xus toj, tes kuv txhaj li hu kiag mus rau kuv puj hab kuv yawm puab has tas kuv txiv dlai tuag lawm. Tes kuv puj hab kuv yawm nrug rau kuv cov uncle puab kuj nyob tsis deb rau ntawm peb ho, moog li 15 nas this tsaav tsheb xwb. Tes tub plag xwb tes puab tuaj txug ncua, puab mam li muab kuv txiv dlaws lug. Tes kuv txiv tub tuag kuv txiv, saum kuv txiv dlai kuv txiv tuag thaum twg li lawm. Kuv txiv nim tuag tag, es kuv puj hab kuv yawm puab noog kuv has tas, es yog le nuav kuv txiv puas qhav txug kuv txiv tej nyaj txag, kuv txiv muab tso qhov twg rau kuv? Tes kuv txhaj li has rau kuv yawm has tas, kuv txiv qhav kawg, kuv txiv cov nyaj nyob rau qhov nuav yog tshuav npaum le nuav 10 phav. Tes cov kwv tij suav dlawg nrug rau kuv yawm hab kuv cov uncle puab txhaj li sab laj lug tes puab has tas, cas muab 30 phav coj lug tham kuv txiv es dlua li cov tes puab mam li pab, es tseg 10 phav rau peb cov nug muag. Nim muab kuv txiv lub pag lub xaus coj lug ua tag, es xav npaum li cas los tu sab, es nim tsis muaj nam muaj txiv nyob rau qhov twg lawm, es kuv nam yeej tsis noog peb moos has tas peb nyob li cas. Kuv txiv nim tuag tag, vaj tsev nim qhav quas ntsig, es peb cov nug muag, es naj nug muag kawm ntawv lug txug es nim naj nug quaj hu kuv nam hu kuv txiv. Kuv le tes kuv lub lawm, es kuv nim txawj control kuv tug kheej es kuv nim xav has tas, yog kuv tseem quaj heev hab ntshe kuv ob tug kwv yau yuav haj yam quaj, tej cas kuv ua lub sab tawv, es kuv quaj ib txha los kuv nim tseg ib txha, hu kuv tug nam hluas hab kuv tug kwv tes nim quaj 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 es tub tsis muaj sab muag kawm ntawv. Es txhua txhua tag kis kuv muab tsa ob tug tas muag kawm ntawv no tes, ob tug nim sawv lug nyob quas tsawg es nim sawv lug quaj lawm tsheej chim mam li muag tu ob tug tug kheej. Es peb lub neej kws peb tsis muaj nam muaj txiv, es kuv nam tes cia li tsiv ntawm peb moog lawm, hu kuv txiv tes ho tuag lawm, es peb nim ua ntsuag nam ntsuag txiv mas tu tu sab txom nyem sab ntsws tshaj plawg. Nim tshuav kuv puj hab kuv yawm ob tug, tes tom qab kws kuv txiv tuag tag, tes kuv puj hab kuv yawm ob tug txhaj li has rau kuv has tas, cov me nyuam, yuav coj mej moog nrug peb nyob los koj nam ntxawm hab txiv ntxawm puab muaj me nyuam coob coob tsam plag puab tsis nyam mej, tes cas ib mam li lug nrug mej nyob xwb. Tes puj hab yawm ob tug txhaj lug nrug peb cov nug muag nyob. Ua cas lub sij hawm nim dlhau lug, kuv nim yog tug ua tij rua ntawm kuv tug nam hluas hab kuv tug nug ob tug. Kuv nim muab kuv txiv tej lug kws thaum kuv txiv tsis tau tuag es kuv txiv has rau kuv, khaws kiag cas kuv rau rau sab kawm ntawv. Nyob rua lub caij ho kuv yeej tsis tau xav tas kuv yuav tham hluas nraug, kuv yeej tsis tau npaaj sab tas kuv yuav mus ua kuv lub neej. Kuv yeej xav has tas tshuav kuv ob tug kwv yau, cas kuv rau rau sab kawm ntawv, kuj kuv tau ib txuj hauj lwm zoo, es kuv mam li moog nrhav kuv tug quas yawg. Es thaum hov kuv muaj dlej muaj num zoo ua lawm, kuv txhaj li hlub tau kuv ob tug yau. Kuv puj hab kuv yawm lawv yeej has rau kuv tas kuv rau sab kawm ntawv, es lub teb lub chaw txhaj li saib taug ywg. Tes kuv rau rau sab kawm ntawv, ib tug hluas nraug nyob rau qhov twg kuv tsis tham. Kuv kawm kag lug tau 5 lub xyoos, kuv kawm kag tag kuv dlaim master, kuv lug ua kag kuv txuj hauj lwm, kuv lug ua ib tug engineer. Tes thaum nuav kuv tug nam hluas tub kawm high school tag lawm hab, tes tshuav kuv tug nug yau tseem nyob high school. Kuv lug nrhav tau dlej tau num zoo ua tag, kuv mam li lug ntsib kuv tug quas yawg. Tes lub caij kws kuv lug ntsib kag tau kuv tug quas yawg, kuj yog ib tug tub neeg kws kawm ntawv moog sab ib yaam nkaus li kws kuv hab. Ib ob nam txiv yeej kawm ntawv sab ib yaam nkaus. Ib lug sib paub tau 2 lub xyoos xwb, ib txhaj le sib sau lug ua lub neej nyob ua ke. Ua ntej kws kuv lug yuav kuv tug quas yawg ntawm nuav, kuv yeej has rau kuv tug quas yawg has tas, kuv tshuav kuv tug nug yau hab kuv tug nam hluas, es yog has tas ib sib yuav tau lawm tes kuv yeej xav kuv ob tug hluas nraug ib nyob, es koj puas kam? Tsis muaj nam muaj txiv nyob rau qhov twg lawm, ob tug saib quas nroos kuv xwb. Tsis tag los kuv yeej hlub ob tug heev, es yog ib sib yuav tau no koj puas kam ob tug hluas nraug ib nyob? Tes kuv tug quas yawg yeej has rau kuv tas kuv kam kawg. Tes tom qab kws ib lug sib yuav tau hos, tes kuv tug nug yau nrug rau kuv tug nam hluas ob tug yeej nrug ib nyob. Tes kuv puj hab kuv yawm ob tug kuj rov qab mus nrug kuv tug nam ntxawm hab txiv ntxawm puab nyob lawm. Kuv lug yuav kag tau kuv tug quas yawg tau 1 lub xyoos xwb, tes kuv pum tau tas kuv tug nam hluas tsis muaj lub fais tsaav, tsaav kuv txiv lub qub qub xwb, tes kuv txhaj le tshu kag tau 10 phaav nyaj muab yuav tau ib lub lub fais rau kuv tug nam hluas tsaav. Tes kuv txhaj le has rau kuv tug nam hluas tas, qhov nuav yog koj txiv laug ib yuav lub lub fais nuav pub rau koj tsaav xwb, es kuv yeej tsis kuv koj them rov qab le. Kuv qhov kws kuv nij lug ntawm koj tes kuv toob kas kuv koj rau rau sab kawm ntawv kuv koj tau txuj hauj lwm zoo ua. Tes nwg kuj rau sab kawm ntawv le kws kuv has. Kuv tug nam hluas kawm kag ntawv lug kag tau 4 lub xyoos, kuv tug nam hluas tsis kawm ntawv keej tshaj kuv. Tes nwg kawm kag tag nwg dlaim master hab. Thaum nuav kuv tug quas yawg ib lub neej ib kuj ua moog ceev heev, Ib kuj lug yuav tau vaaj tau tsev taag, tsheb zoo ib muaj nrug luag tsaa, nyaj txag ib yeej muaj nrug lub teb lub chaw siv, tsis ntshaw leej twg. Thaum nuav tes kuv tug nug yau ho lug kawm high school taag, tes ib ob nam txiv kuj tau tshu yog 10 phav nyaj muab yuav tau ib lub lub fais rau kuv tug nug hab. Tes thaum kuv tug nug kawm ntawv taag nrho nuav, tes kuv tug nam hluas kawm taag nwg dlaim master, tes kuv tug nam hluas muab yuav quas yawg. Kuv tug nam hluas kuj muab yuav tau kuv tug txiv hluas, kuj muaj dlej muaj num zoo ua ib yaam nkaus kuv tug nam hluas hab. Tes muab has lug ib ob viv ncaus, ib yeej tau dlej tau num zoo ua, ib ob tug quas yawg los yeej muaj dlej muaj num zoo ua. Tes yeej zoo sab lawm has tas kuv tug nam hluas los nwg kuj txawj moog ua lub neej, kuj kawm ntaub kawm ntawv moog sab, ho kuv los kuj ua kuv lub neej, tsis ntshaw leej twg. Tes txawm tas kuv txiv tuag lawm los tej zag kuv txiv yeej tso txuj koob txuj moo lug rau peb, es peb cov me tub me nyuam ua yaam twg los txhaj le zoo nkaus lub sab xaav. Tes kuv tug nam hluas nwg moog ua nwg neej lawm los peb tseem noj sib ceg haus sib hlub. Naj nub tuaj moog nyob ua ke, ci nqaj noj, ua fawm noj, yuav moog txuj kev twg los peb cov txiv laug txiv hluas peb yeej sib yaum moog ua si, tes zoo nkaus peb kuj sib sib raug zoo kawg nkaus. Lub sij hawm nim dlhau lug, kuv tug nug moog kawm college tau ob lub xyoos xwb, tes kuv tug nug kuj lug yuav quas puj lawm. Thaum kws kuv tug nug lug yuav quas puj nuav, tes ib ob viv ncaus yog ob tug kws lug tsaav kuv tug nug lub cuab lub yig, tuaj nyaj 100 tsaav yaam ua kuv tug nug nuav lub tshoob. Tes kuv cov uncle nrug rau kuv puj kuv yawm puab yog cov kws paab dlaag paab zug xwb. Thaum nuav peb peb nug muag muaj neej taag nrho, kuv yeej tu tu sab has tas kuv nam tsim peb moog lawm, kuv nam tsis nug peb moog, qhov nuav yeej tu sab tshaaj plawg. Ho tu sab has tas ua caag kuv txiv ca le tso peb tseg es kuv txiv tsis pum has tas peb peb nug muag tau neej zoo ua taag lawm, es yog kuv txiv nyob saib kuv txiv ua zoo sab npaum le caag. Tej nuav kuv yeej muab xaav txhij xaav txhua, lub ncauj tsis has los lub sab nim naj nub xaav, lub sab nim quaj quas dlhis ncu kuv txiv txhua lub sij hawm. Lub sij hawm nim dlhau lug, ua caag nim tsis muaj txuj moo, kuv tug nam hluas moog yuav tau kuv tug txiv hluas tau 10 lub xyoo nkaus xwb, ob tug lub neej kuj moog tsis taug. Kuv tug txiv hluas tham tham hluas nkauj, tes kuv tug nam hluas paub kag tas kuv tug txiv hluas tham hluas nkauj lawm, tes kuv tug nam hluas ca le ua ntuj ua teb le caag los tsis kaam yuav kuv tug txiv hluas le lawm. Kuv tug nam hluas ca le muab kuv tug txiv hluas nrauj kag. Tom qaab kws kuv tug nam hluas lub neej nplaam taag lawm, tes kuv tug nam hluas lug nrug kuv hab kuv tug quas yawg ib nyob. Tes ntawm ob tug cov me nyuam ob tug muaj yog peb leeg, kuv tug nam hluas muab tso taag nrho rau kuv tug txiv hluas. Tes nwg lug nwg tug kheej lug nrug ib nyob xwb, kuv tug nam hluas lug nrug kuv nyob tau ob lub xyoos. Tes thaum xub thawj kuv nyuam qhuav lug tes ib lub hlis nwg paab ib yog 300 nyaj yog lug them nqe vaaj nqe tsev. Tes khoom noj khoom haus 100 tsaav yaam kuv tuaj taag nrho los kuv yeej hlub kuv tug nam hluas, kuv xaav tas kav lam tsis ua le caag, nwg tub lub ncauj tub lub cev lug nrug kuv nyob xwb. Tub tsis muaj nam muaj txiv lawm, yog kuv tsis hlub leej twg yuav hlub? Tsuas nwg paab kuv nroo npuas coj lug them nub nqe xwb tes yuav le hov. Kuv yeej hlub kuv tug nam hluas ib yaam nkaus li kws kuv yug, txij kag nub kws kuv nam kuv txiv tso peb tseg taag lawm, lug txug kag rua nub kws nwg lub neej moog tsis taug nwg rov qaab lug nrug kuv nyob. Kuv haj yam hlub nwg, kuv tseem ntshai nwg tu sab tshaj. Has dlaab tsi los kuv ua tub quas zoo has nwg xwb. Nwg lug nrug kuv nyob tau ob lub xyoos hos kuv yeej tsis pum nwg tham hluas nraug le. Tes ua caag muaj ib nub tes kuv tug quas yawg lug has rua kuv tas, Koj nam, koj xaav le caag xwb, ca ib muab lub tsev ntawm nuav tshuab ib qhov nyaj coj lug moog yuav dlej lub tsev tshab, tam sim nuav tsev muaj nqes lawm lauj, es seb koj xaav le caag? Tes kuv has rua nwg has tas, Nyob ntawm koj xwb, yog koj xaav tas yuav los yuav xwb tag, qhov ko kuv yeej xaav tau ntev lawm hab kuv tsis tau tham rua koj xwb. Tes nwg has tas, Yog koj xaav le ko hab tes ca ib moog tshuab ib qhov nyaj ntawm lub tsev nuav moog yuav dlej ib lub tsev tshab, es kuv ib muaj tsev ntau zog es lub tsev kuv ib yuav tshab tau tes muab xob tub neeg nyob. Tes kuv tas ua le hov los ua. Ib txhaj le tau moog tshu kag tau 40 phav nyaj ntawm lub tsev kuv ib yuav ua ntej nuav. Tes ib kuj ntxiv tau 40 phav rua hab, tes cov nyaj yog 80 phav. Tes thaum kuv ib moog nrhav kag tau lub tsev tes kuv tug quas yawg has rua kuv tas, Koj nam, kuv xaav tas lub tsev tshab nuav xob muab ib npe yom, es seb yog tais hluas kaam no tes muab ua tais hluas npe, rua qhov tas tais hluas mas tsis tau yuav dlua tsev, ho ib mas ib yuav dlua tsev lawm, es seb koj xaav le caag? Tes kuv has rua kuv tug quas yawg has tas, Ub, es cas muab tais hluas npe xwb tsis ua ib npe ntshe tsis tau pob thaub. Es yog tas tsis ua kuv npe los kuj ua koj npe nrug rua huv. Tes nwg tas, Es koj txawm tsis ntseeg koj tug tais hluas hab, mej twb sib hlub npaum ko na. Kuv tas, Ntseeg mas yeej ntseeg, tab sis mas qhov nuav yog ua le nuav no ntshe kuv yuav tsis kaam. Tes yog tas tsis ua koj npe no tes cas ua kuv hab tais hluas ib npe? Tes nwg tas, Ub, tub pem xeeb ua es tseem ua koj npe hab kuv npe nrug hab tes hab tsis zoo ib yaam qub xwb le. Ua tais hluas npe tes ua tais hluas npe xwb hos. Tes txhaj le muab tham lug tes kuv los kuv yeej ntseeg kuv tug nam hluas. Ua viv ncaus nyob tes yeej sib hlub heev tes yeej sib ntseeg sab. Tes xyov yog kuv tug quas yawg hab kuv tug nam hluas ob tug ho sib tham le caag lawm kuv kuj tsis paub. Tes ua caag thaum kuv moog nrug kag kuv tug nam hluas tham has tas ca ib yuav ib lub tsev tshab muab kuv tug nam hluas npe seb nwg xaav le caag. Tes nwg yeej tsis muaj qhov kws xaav le, nwg ca le has rua kuv tas, Ua los kuv yeej kaam kawg. Ces peb txhaj le tau los muag ntshav tsev. Ces thaum kuv muag ntshav kiag tau lub tsev ntawm nuav ces lub tsev kim heev, lub tsev yog 500 tawm phav. Ces kuv tus quas yawg ho pauv sab lawm hab lauj, ces nwg ho rov qaab has rau kuv tas, Ub Kab Nam, caag ca le muab has yaum kev tas muab ua tais hluas npe no caag, thaum kuv yuav lug yuav tsev tag tag no ua caag kuv lub sab tsis kheev lawm ne, es yog tas koj kaam no ces ca muab ua kuv npe hab tais hluas npe yom. Kuv tas ua caag koj tsis ntxuav has le ko ces ua ib ob leeg npe xwb mas, es tseem mus ua koj npe hab tais hluas npe ua dlaab tsi na. Nws tas ua le kws kuv has xwb, rua qhov tsaam no tsis zoo them lawm ne. Ces yeej yog le kws nws has hab tag, tub muab has los rau kuv tus nam hluas lawm ces kuj tsis zoo them lawm hab tag. Ces kuv tas yog tas tsis zoo them lawm no ces ua le kws koj has los ua los mas. Thaum hov kuv lub hlwb los kuj xaav tau ntau yaam le hab, xaav mus rau qhov zoo hab xwb. Ces txhaj le tau los yuav kiag tau lub tsev tshab ntawm nuav, ces lub tsev nuav ces ua kuv tug quas yawg hab kuv tug nam hluas ob tug npe. Thaum kws ua ntaub ntawv tej tas taag lawm, ces txhaj le muab lub tsev nuav xaub rau tuab neeg nyob. Lub tsev nuav yog plaub hoob pw, ces ib muab xaub rau ob nam txiv Meskas nyob muaj ob tug me nyuam hab xwb. Ib muab lub tsev nuav xaub kiag lug kiag tau rau lub hlis xwb, ces ua caag kuv tug nam hluas cia li nkeeg nkeeg heev na. Nkeeg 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 npaum nkaus tuab neeg qaug me nyuam le ntuas ub es rua ub rua nuav. Ces kuv txhaj le has rau kuv tug nam hluas tas, Ab, ua caag koj yuav nkeeg npaum nkaus le kuv ib tug tuab neeg qaug me nyuam le na? Es tsis yog koj muaj me nyuam los le caag? Ces thaum nuav nwg kuj tsis kaam qha kuv hab na, nwg tas twb tsis muaj hluas nraug nim muaj tau me nyuam na. Ces yog kuv tau khaub thuas xwb ces kuv kuj ntseeg nwg hab. Kuv nrhav tshuaj rua nwg noj, kuv ua zaub ua mov rua nwg noj. Ua caag muaj tej nub kuv tug quas yawg mus hauj lwm lug txug, ua caag nwg cav txawj mus yuav tau tej yaam lug es nwg muab cev rua kuv, ces nwg has rua kuv tas, Muab qhov nuav ua tais hluas noj. Kuv tas, Ab, ua caag koj paub tas tais hluas nyam noj cov nuav na? Ces kuv tug quas yawg teb kuv tas, Es twb nwg muaj me nyuam tas tsis nqhis txiv qaub le koj los mas. Kuv tas, Es koj nim paub tas tais hluas muaj me nyuam no? Ces kuv tug quas yawg ca luag luag tas nwg tas, Ab, kuv lam xaav lam has xwb. Ces nwg kuj tsis muaj ib zag kuv nwg yuav tau ib yaam khoom lug nwg muab cev kuv tug nam hluas le hab. Txhua txhua zag nwg yuav lug txug nwg muab cev rua kuv, kuv mam le muab rua kuv tug nam hluas xwb. Ces lug kiag tau peb lub hlis nkaus, kuv saib kiag kuv tug nam hluas cev txawv kiag lawm. Ces kuv tug nam hluas paub kiag tas kuv tug nam hluas muaj me nyuam lawm. Ces nwg has rua kuv tas, Tej zag kuv yuav tawm tsev, kuv tsis ntsug meb nyob lawm. Kuv tas, Ua caag koj ho tawm no? Nwg tas, Kuv muaj me nyuam lawm. Kuv tas, Kuv xaav paub tas koj tug hluas nraug leej twg, es muaj lawm ces muag yuav xwb. Ces nwg teb kuv tas, Muaj lawm tab sis mas tsis tau xaav yuav, tsis tau yog sij hawm. Ces kuv tas, Ab, yog tas xaav tas tsis tau yog sij hawm no ces kuj muab tshu. Nwg tas, Kuv tsis kaam tshu hab. Kuv tas, Yog koj tsis kaam tshu no koj tawm mus nyob koj es nqe tsev kis ua luaj lawm tam sim nuav na, es koj yuav mus nyob qhov twg no? Ces kuv tug nam hluas tas, Kuv mam le mus nrhav cov kuv pheej yig, yog tas nrhav tsis tau no ces kuv mam le mus nrug kuv ib tug phooj ywg nyob. Ces nyag laug laug nyag lawm, kheev tsis pum qaab yuav has le caag rua nwg. Ces kuv tas, Nyob ntawm koj xwb tab sis mas yuav ua dlaab tsi los ua tub quas zoo saib lawm, txhob tej yaam kws lub teb lub chaw saib tsis taug yawg. Ces nwg kuj tas, Kuv laug laug txaus lawm, kuv paub tas kuv yuav le caag lawm. Ces lub hlis tom qaab kiag xwb na, thaum kuv nwg tug me nyuam huv plab muaj kiag plaub lub hlis. Ces muaj ib nub caag kuv ua hauj lwm lug txug tsev na has caag tsis pum tus nam hluas lawm, kuv lug xauj tom nwg lub txaaj ua caag txaaj dlua quas lug le. Ces kuv hu rua nwg kuv tas, Es koj mus nyob qhov twg lawm na, ua caag koj tej khaub dluag pawv tag le lawm? Nwg tas, Kuv tub tawm lawm. Kuv tas, Koj tawm mus nrug leej twg nyob? Nwg tas, Ib tug phooj ywg. Kuv tas, Yog le hov no ib plag kuv tuaj saib koj. Nwg tsis kaam lawm hab. Ces kuv tas, Kav lam, nwg tsis kaam los kav lam. Ces ib thaam ob peb lus los hov xwb ces muab xov tooj khwb lawm. Ces kuv txawm ca le ntxhua ntxhua sab, kuv xaav tas yog ua le caag rua nwg lawm, ua caag zag nuav yuav coj txawv ua luaj. Ua caag tub plag kuv tug quas yawg lug txug tsev, ces nwg ncaj qha muag dlaaj dlej lawm. Ces kuv xaav kuv lub sab tas, Ab, ua caag zag nuav nwg coj txawv ua luaj ne? Ces nwg dlaaj dlej tag ces nwg tawm lug ces kuv has rua kuv nam thaub tas, Thaub, es koj sab sab los ua caag koj muag dlaaj dlej na? Nwg tas, Ub, cas hnub nuav sab kawg le tag. Ces nwg ca rov qaab ncaj qha tom txaaj nwg moog pw lawm. Ces ua caag tub plag kuv tug me ntxhais yau kws muaj cuaj lub xyoos nwg lug has rua kuv tas, Mami, nub nuav es kuv mob mob taub hau es kuv lug tsis early. Kuv tas, Koj lug tsis early leej twg tuaj tog koj na? Nwg tas, Kuv hu kuv tug daddy tuaj tog kuv, es daddy tuaj tog kuv tag ces daddy muab kuv pov hauv tsev ces daddy nrug koj tug xiv xwm pais lawm. Ces nwg has le nuav rua kuv ces ua rua kuv ca le xaav tsis tag. Ces kuv ncaj qha tom txaaj ces kuv tas, Thaub, es nub nuav koj tsis moog hauj lwm los? Ces nwg xaav tas kuv tsis paub ces nwg has tas, Kuv moog mas, ua caag na nyuam qhuav lug txug nuav ne. Kuv tas, Me nyuam tub tas koj moog tog me nyuam school nuav ne. Ces nwg ca npau tawg rua kuv, nwg tas, Me nyuam tub mob lawm, me nyuam hu, kuv tsis moog tog me nyuam, leej twg moog tog na? Kuv tas, Yeej yog le kws koj has, tab sis mas me nyuam tas koj tog me nyuam lug txug koj ca me nyuam nyob hauv tsev, koj nrug tais hluas moog nuav ne, meb moog dab tsi no? Ces nwg npau nco ces nwg has kuv tas, Koj tseem moog ntseeg koj nam me nyuam hov los? Nam me nyuam muaj cuaj xyoo xwb koj tseem moog ntseeg nwg kuv ib neeg puag hab los cas? Ces ua heev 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 rua kuv cuag nkaus dlaab tsi ces kuv xaav tas, Ab, tsam me nyuam lam has xwb ces kav lam. Ces kuv yeej tsis ncu xaav dlaab tsi, tsis has dlaab tsi ntxiv le lawm. Ces kuv tug nam hluas nwg moog nyob nwg kiag lug kiag tau ob lub hlis, kuv yeej tsis paub tas nwg moog nyob rua qhov twg. Nwg yeej tsis tuaj saib kuv le lawm, kuv hu tas kuv moog saib nwg los nwg yeej tsis kaam le. Kuv nyob rau ib ntu hov mas kuv tus quas yawg mas pawv ntsuj ntshis rau ub rau no li lawm ntag. Muaj hauj lwm kawg nkaus li, kwv tij tsis khaiv los nws has tas kwv tij khaiv nws no mas nws pluj nrawv ntshis rau ub rau no li. Lub caij kuv ua hauj lwm lawm los lug tsis om ntshaav li lawm, ua li hov lug kav tau plaub lub hlis xwb. Ces thaum nuav muab has lug txug ces kuv tug nam hluas tus me nyuam plab muaj yog 7 lub hlis lawm. Ces ua caag kuv yeej tsis paub li na. Kuv tug nam hluas hab kuv tug quas yawg ob tug tub moog muab yim Meskas kuv lug xob ib lub tsev nyob hov laiv tawm lawm. Ces kuv tug quas yawg tub kuam kuv tug nam hluas lug nyob hauv lub tsev hauv lawm kuv tub tsis paub. Ua caag muaj ib nub ces kuv lawb hauj lwm lug, ces nyob rau tim lub tsev kuv ib yuav tau kuv muab xob yim Meskas hov nyob ces muaj ib tsob txiv mas naus zoo zoo li ces kuv txawm xaav tas, ces ob nam nam txiv Meskas hov los puab yeej tsis noj ces ob tug yeej has rau kuv tas thaum twg kuv xaav noj no kuv moog dle ces kuv pheej naj zag moog dle. Ua caag nub hov ces kuv lawb hauj lwm ces kuv txawm xaav xaav ces kuv tas ab mas naus los kim kim hab ces ca kuv moog rau tid es kuv moog dle ob lub mas naus noj seb moog saib ob tug puas nyob tsev. Ces kuv tsaav tsheb ces kuv moog txug ncua tid ua caag naj zag kuv moog txug taav lub caij kuv lawb hauj lwm hov, ob tug ob nam txiv ob lub luv fais yeej cuaj sab nraud. Ua caag zag nuav kuv moog txug es pawv tsheb taag lawm ne. Ces kuv txawm nqeg tsheb ces kuv saib saib na caag pum kuv tug nam hluas lub tsheb cuaj hov. Ces kuv lub sab xaav tau tas ab ua caag lub tsheb hov mas tsis zoo nkaus kuv tug tais hluas lub ne es puas yog nwg ntseeg tuaj dle mas naus noj hab los li caag. Ces kuv ncaj qha rau peg qhov rooj ces kuv moog khob kag qhov rooj. Ces ua caag tawm plawg lug qheb yog kuv tug nam hluas. Kuv has rau nwg has tas, ua caag koj ho nyob nuav na? Ces nwg ca le teb kuv has tas, a es nuav yeej yog kuv lub tsev es, es koj tsis pub kuv nyob nuav koj kom kuv moog nyob twg na? Lub tsev nuav yeej yog kuv lub hov. Thaum nwg has kag nwg cov lug rau kuv ua rau kuv ib ce hlab quas log tag nrho. Kuv xaav kag tau tas ua caag nub nua nwg yuav has lus txawv luaj rau kuv. Ces nwg yeej tsis hu kuv nkaag ua tsev li na, kuv ca le nkaag plawg txug ua tsev ces kuv saib kag ua caag tej khoom kuv tib ua pawg ua lug ntawm lub tsev hov, ho tsis yog yim Meskas kuv ib muab xob rau ob tug nyob lawm. Ces kuv tas es yim Meskas nuav tsiv thaum twg lawm es kuv ho tsis paub. Kuv tug nam hluas ca le teb kuv has tas, kuv muab puab laib tawm lawm. Kuv tas ua, es ua caag koj ua tej nuav koj tsis qha koj txiv laug ib? Nwg tas txiv laug paub kawg. Ces nwg has kag lug lug nuav ces ua rau kuv ca le yoob tag, kuv ruam tag, kuv tsis pum qab teb nwg li caag li lawm. Ces kuv muab kag kuv lub phone ces kuv hu kag rau kuv tug quas yawg. Ces kuv hu ob lais kuv tug quas yawg tsis teb, ces kuv leave kag ib qho message rau nwg has tas koj ca le hu kuv rov qab, ceev li kuv ceev tau na. Ces kuv tug nam hluas ca le has rau kuv tas, koj puas paub tas kuv tug me nyuam plab no yog leej twg li? Kuv tas kuv tsis paub lawm, kuv tuaj noog koj koj tsis kam qha kuv ne. Ces kuv tug nam hluas teb nplaim kuv tas, yog txiv laug tug tag, kuv twb yuav lug su tam sim nuav na, es lub tsev nuav yeej ua kuv npe, kuv yeej muaj cai muab yim Meskas nuav laib tawm. Koj tawm ces koj tawm na, yog tas koj tsis tawm lub tsev nuav moog ces kuv hu pawg lis rau koj ntag hos. Ua ntuj ua tsiv ua kub ua ntaiv rau kuv, taw teg nkig nraum qhov rooj kom kuv ca le tawm. Ces kuv noog nwg has cov lug nuav tag nrho rau kuv xwb, kuv noog kuv lub zug ntaug tag nrho, kuv lub kua muag tawm plawg, kuv ras kag suab quaj. Tog ncu xwb kuv no lug, kuv twb nyob tim hauv muas lawm. Kuv tug quas yawg ntawm kuv ib sab, kuv ob tug me nyuam hlub nrug kuv nyob hab. Kuv tug quas yawg pum kag tas kuv no kag lug lawm xwb, kuv tug quas yawg tawm plawg huv lub hoob huv moog. Kuv tu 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 sab, kuv quaj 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 cuag nkaus dlaab tsi. Kuv has rau kuv tug me tub hlub has tas, tub, ua caag kuv tsis tuag es kuv tseem nyob nuav ua dlaab tsi? Kuv tug me tub nim ces tig lug plhws kuv taub hau, nwg has rau kuv tas, kuv nam, koj tsis tuag tes tub zoo los mas, ua caag koj tseem has li ko hab? Es teeb meem yog le caag ua caag koj xav laus le nuav? Kuv nim tsis khuv has ib lus rau kuv cov me nyuam, puab dlaim taag ib taub dlej rau kuv. Ces kuv ob tug me nyuam coj kuv lug tsev. Lug txug tsev, kuv tug quas yawg tub tsis nyob rau huv tsev lawm. Kuv hu nwg, nwg teb kuv, kuv has tas thaub, txhua tsaav txhua yaam puas muaj tseeb li kuv tug nam hluas has? Kuv tug quas yawg lub sab tsis nyob ntawm kuv lawm, nwg tsuas has tau tub lug rau kuv has tas, koj nov koj tug nam hluas has le caag tes yog le hov. Kuv ras los suab quaj rau nwg, kuv tas koj txiv, kuv xaav tsis txug has tas koj lub sab yuav nplai ntuj tag npaum ko, es kuv tug nam hluas meb yuav ua tau le nuav rau kuv. Es yog vim le caag koj ho khuv moog tham kuv tug nam hluas, es tug me nyuam ho yog koj tug, es meb tub sib tham tau pes tsawg xyoo lug lawm? Kuv tug quas yawg has tas, tham thaum twg lug los tsis yog koj hauj lwm. Kuv has rua nwg has tas, koj ca le lug tom tsev nuav na, es seb koj puas yuav kuv lawm, yog koj tsis yuav kuv los muab has kuv ib taag ob taag. Nwg txav kag lug, nwg has tu nrho lug rau kuv has tas, kuv has rau koj na, yog koj xav tas koj nyob los koj nyob nrug kuv cov me nyuam, ho koj xav has tas koj tsis nyob es koj yuav moog los tso kev quas lug rau koj ntag. Kuv yeej tsis yuav koj lawm, kuv tsuas has tau le nuav rau koj xwb. Hauv lub tsev ntawm koj tes kuv tso rau koj hab cov me nyuam mej nyob. Nwg has le nuav tag nrho rau kuv, nwg muab xov tooj khwb nkaus. Kuv noog kuv txuj sa yau quas zug kuv yuav tuag le lawm tag. Kuv hu kag rau kuv tug nam hluas, nwg tuaj muab kuv nploj tag lawm. Kuv tsaav kag tsheb kuv tag lag moog txug nyuag tim ob tug tsev. Kuv moog khob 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 qhov rooj muaj 30 nas this, ob tug yeej tsis qheb kuv le ntag. Kuv yeej pum kuv tug nam hluas lub tsheb nrau zoov. Kuv hu foos los hu, kuv tsoo qhov rooj qhov rais los tsoo tag npaum yeej tsis qheb kuv le. Tub plag xwb, ob tug hu nkag pus lis tuaj rau kuv. Pus lis tuaj txug pus lis has kuv tas, koj tuaj dlaab tsi nuav? Yim tug neeg nuav has tuaj rau peb has tas, koj tuaj roob puab tej qhov rooj qhov rais, es kuv peb ca le tuaj has koj. Chim kuv tsi chim, kuv ca le nyob tsawg npluaj rau huv av, kuv quaj dlaa quas luam huv av, kuv tas, lub tsev nuav yog kuv lub, kuv tug quas yawg hab kuv tug nam hluas ob tug nyob lub tsev nuav lawm, ob tug muab yim tug neeg nuav laib tawm lawm. Kuv tuaj nuav yog kuv tuaj hu kuv tug quas yawg rov qaab moog tsev xwb. Tes pus lis lug khob kag qhov rooj, tes pus lis kuas kuv tug nam hluas ob tug le qheb qhov rooj, tes kuv tug nam hluas tawm kag tuaj qhia. Kuv tug nam hluas tas, lub tsev nuav tsi yog nwg lub, yog kuv lub. Kuv ntaub ntawv yeej ua kuv npe. Hu has txug ntawm nwg tug quas yawg nuav tes mej sim noog tug quas yawg seb nwg tug quas yawg xaiv leej twg xwb. Puab hu kag kuv tug quas yawg tawm tuaj. Kuv tug quas yawg tuaj txug ncua, nwg has tas, kuv tsi yog me nyuam yaus lawm, kuv yog tug neeg laug. Kuv txaus sab yuav leej twg tes kuv nrug leej twg nyob xwb, tug quas puj nuav kuv tsi txaus sab yuav lawm, es mej ca le coj nwg moog. Thaum kuv nov kag tej lug nuav, ua caag yuav chim kuv tag npaum, es ib ntsais muag xwb es lub neej hloov tag nrho. Kuv nim quaj dlai quas lag kuv tug quas yawg, tuav rawv nwg xaiv teg, nwg muab kuv chua ntag. Kuv has tas koj txiv, es koj txawm ca le tsi hlub kuv lawm tag tag le, koj ca muab ib lub neej tso tseg le nuav los? Kuv tug quas yawg teb kuv tuaj lug has tas, koj nam, kuv lub sab tsi yog lub qub lawm, hlub tsi tau koj lawm. Kuv tig moog saib kuv tug nam hluas, kuv has rau nwg has tas, koj saib tsi taug kuv ua tij, kuv hlub koj ib yaam nkaus li koj yog kuv yug. Nub nuav koj ntxeev sab tham kuv tug quas yawg, koj tes lub ntuj yuav muab koj luv ci dlaab lauj. Nwg tshev kuv has tas, kuv tsi tau phem le caag rau koj, koj tug quas yawg yeej tsi txaus sab hlub koj lawm. Es nwg xav nwg txiv sab tas nwg hlub kuv tes kuv hlub xwb, kuv tub tsi muaj quas yawg lawm ne, nim txhum leej twg. Koj tej txaj tej ntsig kuv yav tag lug koj hlub kuv, kuv tub tsi yuam koj ne, koj txaus koj sab ua rau kuv. Ib sij caag ob peb lug, tes ob tug pus lis has rau kuv tas moog, koj ca le moog, peb tsi xaav kuas koj nyob nuav, kuas tseem muaj teeb meem luj tshaj nuav. Pus lis ca le muab kuv coj lug txug lub fais, pus lis tas koj moog puas tau tsev. Kuv tas moog tau, tes pus lis has rau kuv tas yog koj tas moog tau tes ib saib koj moog tsam ib mam le moog. Ua caag kuv nkaag txug lub fais es kuv muab kuv tug khib coj moog ntxig rau lub fais kuv tiv cav tau. Kuv ntshai tsuj tsog los kuv tsuj tsi tau, es kuv txhais kuv taw tsi muaj zug moog tsuj tau tug tsog nuav, es kuv tsaav tsi tau kuv lub tsheb moog. Kuv noog kuv yuav tuag lawm tag tag lauj, kuv tsi pum qaab ua le caag le. Tes pus lis saib saib ua caag kuv lub tsheb tsi moog le, tes ib tug pus lis tawm rov qaab lug has kuv tas, ua caag koj tsi moog es koj puas ok? Tes kuv quaj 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 rau pus lis. Tes pus lis has tas yog le tes ca ib thaum koj moog koj puas kaam, rau qhov tas tam sim nuav yog ib tso koj moog koj los yuav tsi xeb rau koj lawm, tsam ib plawg koj tsaav tsheb moog tes ho moog ua le caag tej. Tes ob tug txhaj le muab kuv thauj lug txug nyuag tim tsev. Tes kuv mam le lug pab qha rau kuv tej me nyuam has tas tej meem yog le caag. Tes kuv tug me tub hlub yeej chim chim kawg nkaus le na, nwg has tas nwg muab nwg txiv ntaus le. Tab sis kuv has rau nwg has tas me tub, txhob ua le ko, koj txawm moog muab koj txiv ntaus tag los kawg koj nyob nkuaj es kaam lam koj txiv tub tsi hlub peb lawm, es tsuas mej hlub kuv tes kuv nrug mej nyob. Kuv mam le ncu dleev txug kuv cov nyaj rau tom npeeg. Kuv mam le moog tsheb kag kuv cov nyaj tom npeeg, ua caag kuv tug quas yawg twb muab tshum kag ib ntsab lawm. Nwg tseg yog 50 phaav rau kuv xwb, chim chim kuv. Kuv txhaj le has txug nwg cov kwv cov tij, nwg nam nwg txiv. Tes puab kuj tau hu peb suav dlawg tuaj moog sib tham, tes kuv tug quas yawg yeej has tas nwg tsi yuav kuv lawm. Nyaj txag yog ob leeg khwv, tes nwg txhaj le tau tshum ib ntsab tseg ib ntsab rau kuv. Tes kuv yeej tau has rau cov kwv cov tij has tas nwg tsi yuav kuv los kuv yeej yuav nyob nrug kwv nrug tij, es kuv yeej tseem yuav nwg. Los kuv tug quas yawg tsi kam, nwg has tas yog tseem muaj kuv nyob rau pob tsev Moob ntawm nuav tes nwg tug quas puj lossis kuv tug nam hluas hos yeej tsi kam yuav nwg le. Tes ntsauj tes ntsauj kuv tu qaab tu hluas, es nwg yeej tsi yuav peb cov nam tub hlo le lawm. Tes cov kwv tij los yeej has tsi tau nwg, tes ib lub neej txhaj le tau sib ntsauj sib tso kag tso nub hos. Kuv tug nug tau chim sab heev rua kuv tug nam hluas nuav, kuv tug nug tau tuaj moog rua tim kuv tug quas yawg hab kuv tug nam hluas ob tug lub tsev. Kuv tug nug tuaj moog has ob tug, has kuv tug nam hluas kuas txhob ua le hov rua kuv, kuv tug nam hluas ua tsi yog lawm. Raws le kuv tug nug tham rua kuv, tes kuv tug nam hluas yeej has hlo rua kuv tug nug has tas, zoo le kws kuv hab kuv tug nug ib tes nwg tsi xaam has tas muaj ib le lawm, es txij nub nuav moog le yav tom ntej kuv tug nug txawm muaj qaab muaj ruag noj los kuas txhob hu nwg lawm. Nwg pam xeeb xaiv txuj hauv kev nuav tes nwg yeej txaus sab ua nwg txhaj le xaiv. Nwg yeej laug txaus los nyob lub teb chaws nuav nwg yeej paub tas yuav ua le caag. Ntaub ntawv los nwg yeej kawm moog sab, nwg tsi yuav leej twg has nwg, es kuas kuv tug nug txhob moog has has nwg. Tes kuv tug nug txhaj le tu sab nrho, kuv tug nug tuaj has rua kuv tas, txhob tu sab, kuv yeej has kawg lawm has tsi tau. Es ca ob tug ua ob tug seb ob tug lub neej yuav moog xaus le caag. Koj yog tug zoo lawm, lub teb lub chaw yeej pum tas koj zoo. Kuv yeej paub tas ob tug lub neej yeej moog tsi txug twg, es tub tshuav kuv nyob nuav, kuv tseem yuav hlub koj. Ces nyob rau ntawm kuv lub neej, kuv lub neej tawg tag yog vim kuv tus nam hluas nraug quav yawg rov qab los nrog kuv nyob. Es kuv xav tsis txug, kuv nim tsis txug has tas kuv tus quas yawg hab kuv tus nam hluas ob tug yuav ntxeev sab rau kuv. Tom qab ho ob tug tej Facebook tej kuv nim pum ob tug nim post ob tug ua baby shower rau kuv tus nam hluas. Ob tug muab post rau hauv Facebook, kuv tus quas yawg nim yuav kag tau lub fais rau zoo tshab tshab rau kuv tus nam hluas tsa. Tsis tas los xwb, ob tug lub baby shower ntawm nuav ob tug tsis hu peb ib tug kwv tij neej tsa moog le. Ob tug tsuas hu ob tug tub cov phooj ywg Meskas los sis li haiv tuab neeg moog koom ob tug xwb. Kuv kuj pum has tas puab kuj ua tau ib lub baby shower luj kawg nkaus rau kuv tus nam hluas. Luag kag tau ob peb lub hlis tom qab xwb, nov xuv tas kuv tus nam hluas no tau me nyuam lawm. Tab sis mas ua li caag los tus me nyuam yug tsis tau le. Ces puab kuj tau muab kuv tus nam hluas phais. Phais tag kuv tus nam hluas sab sab kawg nkaus. Yug tus me nyuam tag luag kag tau ib lub hlis xwb, nwg qhov kws nwg lub cev phem kws coj khaub dluag hos, coj tau ib lub hlis hos nwg cov ntshav lug yeej tsis tu le. Qhov nuav yog kuv nov lub teb lub chaw tej phooj tej ywg has qha rau kuv. Kuv lub ncauj tsis has, kuv lub sab yeej xaav tau tas nwg phem phem rau kuv tej zag yeej yog npam me ntsis lawm hab ntag. Lub sij hawm dlhau lug kuv yeej tsis noog ob tug moo, tsis noog ob tug xu, kev tu sab muaj txhij muaj txhua. Xaav tsis txug has tas lub neej yuav lug xaus le nuav. Kuv tau coj kuv cov me nyuam, peb tsiv moog nyob rau yav qaum teb. Kuv lug nyob tau ob lub xyoos rau qaum teb, kuv lug thaam tau kuv tug quas yawg kuv naj nub nwg nuav kuv yuav. Ib sib thaam lug kag tau ob lub xyoos hab, ces ib kuj txav txim sab sib sau lug lub neej. Naj nub nwg nuav ib kuj lug nyob ua ke tau peb lub xyoos no lawm. Nwg kuj coj nwg ob tug me nyuam lug nrug kuv nyob hab, ces tag nrho ib cov me nyuam muaj yog tsib leeg. Ib kuj txawj sib hwm txawj sib hlub, nam yoog txiv txiv yoog nam. Ib leeg has zoo rau ib leeg, yog zag twg kuv paub tas nwg chim heev lawm los kuv zaam, zag twg nwg paub tas kuv chim heev lawm los nwg kuj tsis has ntau rau kuv. Ces kuj lug ua lub neej kuj tsis paub tas yav tom ntej yuav zoo li cas, tab sis mas zoo nkaus li kws ob peb xyoos no xwb, lub neej kuj nyob tau kab kab sab hab. Kuv kuj nov xu me ntsis txug ntawm kuv tug quas yawg hab kuv tug nam hluas ob tug, has tas tseb nuav ob tug kuj yug tau ib khub me nyuam, yog ib khub me nyuam ntxaib, yog ob tug me ntxhais. Es ob tug me nyuam nuav ces yug kag tau lug xwb ces yeej tsis paub qab hau le. Yeej noj tsis tau mig, puab rau xaim rau qhov ncauj xwb, es ob tug tu txom txom nyem kawg nkaus. Es tam sim nuav ces ob tug lub neej ces sib tshom, naj nub sib tshe ua lwj ua lam, koj tsis xav yuav kuv, kuv tsis xav yuav koj. Hos ob tug me nyuam los ob tug tsis xaav tu li lawm. Es nam muab xyeeb rua txiv, txiv muab xyeeb rua nam. Qhov nuav yog kuv nov kuv ib tug puj laug kag has qha rua kuv. Es ob peb lo lug ntawm nuav kuv yuav has rua koj, koj txiv hab kuv tug nam hluas. Qhov kws meb yug tau ob tug me nyuam nuav, kuv kuj tsis yog has tas kuv yuav saib tsis taug meb, es yuav txhob txwm has lug thuam ntxub ntxaug meb. Tab sis mas qhov nuav raws li kws kuv xaav xwb yog ib qho kev npam kev khaum lug ntawm meb, kws meb lub sab phem meb tau ua rua kuv. Kuv tug nam hluas koj ncu quas ntsoov, peb caaj ceg peb tsis muaj caaj ceg kws zoo li ko. Tsis taag los xwb koj txiv, koj caaj ceg los tsis muaj cov caaj ceg kws cov me nyuam xeem oob qhab li ko. Ces qhov nuav ces raws li kws kuv pum, yog meb lub sab phem sab lim ham es lub ntuj tso ob tug me nyuam lug rua meb, coj lug rua meb tu, kuas meb raug kev tsim txom, kuas meb txuj kev hlub kws meb naj nub sib hlub sib ntshaw, es ib nqaag rua ub ib nqaag rua nuav, ho kuas meb tsis txhob muaj ntsug leej twg muaj kev lom zem hlo. Qhov nuav kuv ntseeg tau tas yog lub ntuj rau txim rua meb. Meb ob tug ntawm ko, meb sab phem dlhau rua kuv lawm. Qhov kws kuv chim tshaaj plawg rua koj na kuv tug nam hluas na, kuj tsis tsim nyog kuv yuav muab koj kuv tug nam hluas lawm, tab sis mas li cas los ib lug ua viv ncaus ib zag. Koj puas ncu tau lawm txij kag nub kws kuv nam tsis moog es kuv txiv tuag tag, kuv hlub koj hab kuv tug nug npaum li cas. Kuv tsis tau noj los kuv tas tsuas meb tau noj. Kuv rau sab nrho rua kuv txuj kev kawm ntaub kawm ntawv. Kuv hlub meb li hlub, koj moog ua koj lub neej tsis tsheej, koj rov qaab lug los kuv rov qaab lug nrug kuv nyob. Thaum kawg koj yog tug kws lug noj kuv lub sab lub ntsws, koj lug rhuav kuv lub neej. Tsim nyog kuv tug quas yawg thaab koj es nwg yuav thaam koj los koj yuav lug qha rua kuv. Yog koj hlub kuv tag, koj rua muag plag ua rua kuv, es tam sim nuav koj txhaj le tau kev npam kev khaum ntag, koj txhaj le tau tu koj ob tug me nyuam ko, koj tsis tau tig muaj ib qho hov twg kag. Tub tsis yog ib tug hab, tseem yog ob tug dlag, ua rua koj tsis tau tig noj mov kag. Es qhov nuav yog lub ntuj rau txim rua koj, lossis yog kuv txiv yeej pum quas ntsoov tas koj ua tsis yog rua kuv lawm, es kuv txiv txhob txwm ua rua koj ntag. Kuv tseem yuav nyob ntawm nuav saib seb meb lub neej moog xaus li cas. Kuv tseem naj nub noog meb moog, seb meb txuj kev npam yuav npam moog txug nub twg. Es kuv zaj neej neeg ntawm nuav ces kuv muab thaam coj lug tso tseg li nuav xwb. Ua tsaug rua ib tsoom nam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg kws hlub hab tshua txhua leej txhua tug. Kuv vam hab ca sab tas meb yuav tsis tso kuv tseg. Meb tseem yuav tau koom hab caum cov neej neeg ua ntu quas zug moog lawm yav tom ntej hab. Es peb mam sib ntsib dlua rua pig kig lossis zaj neej neeg tshab. Ua tsaug ntau.